Now we write a sample program by using the C#. Firstly, start with the class that person that represents a person by first and last name. So that this is the pass we had to start a class that represents a person by first and last name. So that this will be that we want to submit the class of the person. So they will be public class person. We write down. So in this case, first and last names are the private name. So the private string first name and also the private string last name. We introduce like this. And then for the person with the first and last name, we make the construction. The public person string first name and string last name. So therefore and then we write down the equation format. This dot first name equal to first name and this dot last name equal to last name. Then this will be from here to here with the introduction. And then we start public string. Public strings are first name, so firstly we have to get this and return the first name. So this is that we take out this first name and return, and then you can see on the screen. And also the public string last name, then get the return last name, and then public override the string to string. The whole string we have to make the override, and we have to start the first name and the last name. So that this is first name, last name. Then you can find out that this is a program like this. ဆက်စာရေးမှာဆိုရင်တရားနော်ဒီ class နဲ့ပတ်သက်ရေးမယ် person ဆိုတာကိုရေးမယ် person ဆိုတာရေးမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီ person ကိုပထမနာမည်နဲ့နောက်ဆုံးနာမည်နှစ်ခုကိုအဓိကထားပြီးတော့ပေါ်ပြရမယ်ဒါကြောင့်မလို့တို့ကအဲ့ဒီ class ဆိုရင် public class ဖြစ်တယ် public class person ဆိုတော့အစထည့်လိုက်မယ်ထည့်ပြီးတော့မှနော်ပထမနာမည်ကိုကိုစားပြုဖို့ဆိုရင် private string first name ဆိုတာနဲ့စမယ်ဘာလို့လူတူးကြောင့်ချင်းစီရဲ့ကိုယ်ပိုင်နာမည်ဖြစ်တဲ့ private ဖြစ်နေတယ် private string first name နဲ့စမယ်နောက်တူတူတယောက်ချင်းစီရဲ့နောက်ဆုံးနာမည်ဖြစ်နေတဲ့ private string last name ဆိုတာနဲ့စမယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီနာမည်ရာဆိုရင်ဒါ public pass လူတွေဖြစ်ကြတယ်ပထမနာမည်လည်းပါတယ်နောက်နာမည်ပါတယ်ဆိုတဲ့အတွက် public string first name last name ဆို string last name လို့လုပ်လိုက်မယ်လုပ်ပြီးတဲ့အခါမှာဆိုညီမရေးပုံစံနဲ့ရေးမယ်ဆိုရင် this dot first name equal to first name this dot last name equal to last name လို့ရေးလိုက်မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့စစရင်မှာစတဲ့ public string ကတော့ first name နဲ့စလာပြီပြီးတော့မှအဲ့ဒီနာမည်ကို first name ကို scheme မှာပေါ်စီရင် get နောက်ပြီး return first name လို့ပြုလိုက်မယ်ဒါက public string က last name နဲ့စလိုက်မယ်အဲ့ဒါမှ scheme မှာပေါ်ရင် get return last name လို့ပြုလိုက်ပါဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီနာမည်ကို first name နဲ့ last name နဲ့ပေါ်ပြမယ်ဆိုရင် public override string to string လို့ရေးလိုက်မယ်ပြီးတော့မှ return first name and the last name လို့ရေးရပါဖြစ်တယ်ဒီပုံစံမျိုးတိုင်း C# programming ကိုရေးသွားလို့ရတာဖြစ်တယ် So that in this sense similarly you can also write down the public class employee so that in this case the public class employees are person so there will be the private string possession and private are initial monthly so this means that monthlies are we have to write down this monthlies are report so this one monthly report for monthly title and the salary so therefore we want to write down the employees title salary so that if we start the plus private class employees a person private strings are position so because of the salary depending on the position and also all the salaries are also the private nature so the private are INTs are monthly because of the salary is a monthly salary and also integer so the public are employee string first name string last name position INT monthly and so this is the by this ways we represent the first name last name and position and the monthly salary and that will be based on the first name and last name so and therefore this position is a position also that this monthly is a monthly so this is the way that we mentioned about the position monthly and then we write down the public string position so this is the way and then after this we have to return on the screen so get the return position and then we have to return some monthly salary so that get IND monthly so publish IND monthly publish get INDs return monthly so that publish override string to string so that return page to string and also the position so this is for this every employee first name last name and position and salary can be represented by the C# programming
အခုကနောက်ပိုင်းဆက်ပြီးတော့ပြောမှာဆိုရင်ဒီအလုပ်ဌာနတစ်ခုမှာเนาะဝန်ထမ်းတွေပထမနာမည်နောက်ဆုံးနာမည်ပြီးတော့မှသူတို့ရဲ့เนาะယာလူပြီးတော့မှရတဲ့လကားကိုဖော်ပြခြင်းနဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒီเนาะစစရင်းစမှာဆိုရင် employee ကတော့ public class employee အဲ့ဒါ person ဆိုတော့ဖော်ပြလိုက်မယ်ပြီးတော့မှတဦးတယောက်ချင်းစီရဲ့เนาะယာလူကြတော့ပါလဲဆိုရင်ဒါကိုယ်ပိုင်ရှိတဲ့သဘောဖြစ်တယ်ဒါကြောင့် private stream possession ဆိုတာရေးလိုက်မယ်တယောက်ချင်းစီရတဲ့လကားကြတာလေကိုယ်ပိုင်သဘောရှိတဲ့အတွက် private စာ int စာ monthly ဆိုတာရေးလိုက်ပဲဒါလစဉ်ရတဲ့လကားကိုရေးလိုက်မှာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါကိုမှနာမည်ဖော်ပြမယ်ဆိုရင်ပထမနာမည်ရဲ့နောက်ဆုံးနာမည်ရဲ့နောက်ယာထူးရဲ့လစာရဲ့ဖော်ပြမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါ public employee နောက်ပြီးဒီပုံစံနဲ့ရေးမယ် string စာ first name string last name string possession string monthly ပြောအဲ့ရတာဘာလို့အခြေခံနေလဲဆိုရင်ဒီလကားကိုဖော်ပြချင်တယ်ဆိုရင်ယာထူးရဲ့ပထမနာမည်နောက်နာမည်ကိုအခြေခံပြီးတော့ဖော်ပြရမယ်ဆိုတဲ့အတွက်အခြေခံမယ်ဆိုရင် base first name နဲ့ last name ကိုရေးလိုက်ပါဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှအဓိကကြတဲ့ possession နဲ့ယာထူးပေါ်နဲ့လကားဆိုရင်ယာထူးနဲ့လကားအဓိကကွဲပြားသွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်this dot possession equal to possession နဲ့ this dot monthly equal to monthly ကိုရေးလိုက်မှာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှဖော်ပြတဲ့ဒီလို possession ကြတော့ဗာလဲဆိုရင်ဒါpossession ဆိုတာတော့ public string ဖြစ်တယ် public string possession ရေးလိုက်မယ်ပြီးတော့မှအဲ့လိုဖော်ပြလိုက်တဲ့ဆိုရင်ဒါ possession ဆိုတာတွေပေါ်လာ screen မှာပေါ်စီဖို့အတွက် get return possession ကိုရေးတယ်မှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါလစာကိုလည်း screen ပေါ်မှာ position နဲ့ဆိုရင် public စာ int monthly ကိုရေးလိုက်ပြီးတော့မှ get return monthly ကိုရေးမှာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီမှာရှိတဲ့တစ်ခုလုံးမှာဆိုရင်ဒါပထမနာမည်နောက်ဆုံးနာမည်ယာထူးနောက်ပြီးတော့လကအဲ့လိုပုံစံမျိုးအစင်လိုက်ဖော်ပြမယ်ဒါကြောင့် string ဖြစ်သွားတယ်ဒါကြောင့် public override string to string ကိုရေးလိုက်ပြီးတော့မှ return base to string ပြီးတော့မှ and position ဆိုရေးမှာဖြစ်တယ်ဒါပါလဲဆိုရင်ဒီ employee တွေရဲ့ပထမနာမည်နောက်ဆုံးနာမည်ယာထူးနောက်လစာအဲ့ဒါကိုဖော်ပြတဲ့ program ကို C# နဲ့ရေးခြင်းဖြစ်တယ် and then we also talking about in this case we had to define the class and define the writer when you want to define the writer position so in this case publish class writer employee and then the publish writer string first name string last name int monthly and base first name last name and the writer monthly so this began as writers monthly salaries you can get it okay so အခုနောက်ပြီးဖော်ပြမှာတော့ဆိုတော့ writer ကိုဖော်ပြညွှန်ကြားရေးမှုဖော်ပြခြင်းနဲ့ဆိုတော့ညွှန်ကြားရေးမှုကလည်းပဲအလုပ်သမားပဲဖြစ်တယ် employee ပဲဖြစ်တဲ့အတွက် publisher class writer employee လို့ထားလိုက်မှာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှအဲ့ညွှန်ကြားရေးမှုရဲ့ပထမနာမည်တွေနောက်ဆုံးနာမည်တွေလစဉ်ရတဲ့လကားတွေအဲ့ဒါတွေဖော်ပြတဲ့အခါမှာဆိုအဓိကတော့ပထမနာမည်နောက်ဆုံးနာမည်နဲ့အဲ့ writer ရဲ့လစဉ်လကားဆိုတဲ့အတွက်ဘယ်လိုရေးမလဲဆိုရင် publisher writer string first name string last name int monthly and the base first name last name writer monthly ဆိုပြီးရေးရမှာဖြစ်တယ်similarly if you are doing for the bookkeeper the similarly you get the writing so that in this case for the bookkeeper just replace the writer with the bookkeeper so we write down the public class bookkeeper employee and the public bookkeeper string first name string last name int monthly and the base first name last name bookkeeper monthly so this is the bookkeeper salary ထို့အတူပဲစည်ရင်းကိုင်ရဲ့ဒီဟိုဖော်ပြခြင်းနဲ့ဆိုတဲ့ writer တွေပါစည်ရင်းကိုင်ဆိုပြောင်းထည့်လိုက်ဦးမယ်ပြောင်းထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆို public class bookkeeper စာ employee ဖြစ်တဲ့ဆိုရင်အဲ့ bookkeeper ရဲ့ပထမနာမည်နောက်ဆုံးနာမည်လစဉ်ဝင်ငွေနောက်ပြီးတော့ bookkeeper ရဲ့လစဉ်ဝင်ငွေကိုဖော်ပြခြင်းနဲ့ဆိုတဲ့အတွက် public bookkeeper string first name string last name int monthly and the base first name last name bookkeeper monthly ဆိုပြီးဖော်ပြမှာဖြစ်တယ် this is the way so in this case we had to consider our following method static void print employee so this is the console write line monthly 0 monthly console dot write line and the last name and the last name first name this is the way we get to write down အဲ့ဒီမှာဆိုစပြီးဖော်ပြတဲ့အခါမှာ employee ကိုနောက်ဆုံးနာမည်နဲ့ပထမနာမည်ပဲအဓိကထားဖော်ပြခြင်းနဲ့ဆိုရင်တော့ဘယ်လိုရေးမလဲဆိုရင် static void print employee လို့ရေးလိုက်မယ်ပြီးတော့မှ console dot write line လို့ရေးမယ်console dot write line monthly and the monthly and the console dot write line 01 last name first name ဆိုပြီးရေးရမှာဖြစ်တယ် and similarly we also write down this if you follow the method create the two objects respectively type writer and the bookkeeper so in this case we want to represent the two objects bookkeeper and writer so in this case what to write we had to write is a static void test1
writer equal to D equal to new writer, and this rows as writer name, Olga, Jason, 8,000, bookkeeper B equal to new bookkeeper, Carlo, Benson, 5,000, print D and a print B. This means that all the writer, Olga, Jason, they are getting the $8,000. Bookkeeper is a Carlo, Hansen, they are getting the $5,000. And those things are you have to this line you have to print, and also this one you have to print. So by this way you can print B and then TMB we can write down. Now to go out the writer they are so Olga and Jason $5,000 yeah so you know static void test one you like writer D equal to new writer Olga Jason 8,000 you likeဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါ bookkeeper တွေရတော့လေ B ကနော်သူကနော် Carlo နဲ့ Jason တွေက Benson တွေက$5,000ရတဲ့အတွက် bookkeeper B equal to new bookkeeper Carlo Jason 5,000ရေးလိုက်မယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီနော် writer တွေရဲ့နာမည်တွေနဲ့ bookkeeper ရဲ့နာမည်တွေကို print out လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင် writer D ဖြစ်တဲ့အတွက် print D လို့ရေးမယ် bookkeeper B တို့နဲ့ print B လို့ရေးရမှာဖြစ်တယ် so that will be this in this case we can classify the persons are the belong to the employee, also writer, bookkeeper, also employee. So writer, bookkeeper, employee, and this also belong to the person. And writer တွေနဲ့နော် bookkeeper တွေကလည်းအလုပ်သမားဖြစ်တဲ့ employee ဖြစ်တယ်သူတို့က person နဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့အကြောင်းကိုဒီမှာဖော်ပြရမှာဖြစ်တယ်ဖော်ပြနိုင်တာဖြစ်တယ် and then this one will be this we also write down another class representing the consultant is an employee who salary calculated as a fixed monthly salary and commission on the scale. That one also we will write down.